Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti easya kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte kĩthito kwĩkĩĩthya nĩyasũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũlũlũmĩĩlya maendeeo ma kĩũkwati kwĩsĩla wĩtĩkĩlano na mĩtalatala ya kĩũthũkũmi. Aineena ĩtina wa kwĩkĩa saii mawĩw'ano atatũ kwaĩlya maũthũkũmi kauta kauntinĩ ya Masakũ, wĩvo ũthũkũmi ũla ũkwĩtĩkĩlya maovisaa ma KFS kana ma mĩtitũ kũsũvĩa mĩtitũ yonthe ya kaunti ya Masakũ. Wavinya nĩwasya nũkwĩkĩa kĩthito na kũkwata mũvĩa ĩĩ mbau kwĩkĩĩthya mĩtitũ nĩyasũvĩĩka na kwĩana. Nthĩnĩ wa kyalo kya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũkĩlya ũkwati kauntinĩ ya Masakũ, ngavana na ndeleva wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩweekĩa saii wa mawĩtĩkĩlano na makundi kĩvathũkany'o kuma va nthĩ ya Kenya na nzĩ sya mũingo. Nthĩnĩ wa kĩkalo na ũtongoi wa kũsũvĩa mĩtitũ va nthĩ ya Kenya, KFS, matongoew'e nĩ mũandĩki woo mũnene Alex Lemakok, ngavana Wavinya nĩweekĩa saii wa mawĩtĩkĩlano ma kũũngamĩa na kũsũvĩa mĩtitũ kauntinĩ ya Masakũ. I would want to see our forests flourish. And with my team, I will give them whatever support they need from the county government to make sure that we protect our forests. We are restructuring our inspectorate, and through our inspectorate, we are also putting some people who will be taking some of our inspectorate people who will work with you to help us take care of our forests, conserve our forests. Yeah. Mwandu Wavinya nĩwakwata ũtũmani ũngĩ kuma kwĩ ikundi ya Mũsalaba Mũtune va Kenya, matongoew'e nĩ mũandĩki woo mũnene Doctor Ahmed, vala meekĩa saii wa mawĩtĩkĩlano na mũsalaba ũũ mũtune kwaka ĩsangĩo yeũ, administration block, na kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma movundĩsyo va Masakũ. Thank you very much. Thank you. Thank you. So, team. Kũminĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngavana wa Masakũ nĩweekĩa syĩkalo syĩ mwanya na kũkũsĩĩa kwĩkĩa saii ũngĩ wa katatũ katĩ wa silikalĩ yake na ngwatanĩo ya American Chinese Society, vala ngwatanĩo ĩkwaka masoko manene ma kĩ-ũmũnthĩ kauntinĩ ya Masakũ. Okay, thank you. Good job. Yeah, thank you. Mawĩtĩkĩlano aa atatũ vaa Masakũ nĩmeũvingũa ũthyũ mweũ nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ, vala kĩĩ kĩkwonany'a kaunti ya Masakũ yilĩlĩtwe mũsinginĩ mũseo wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, kũtethya ene nthĩ ma Masakũ na kũkusya investors kuma nthĩ ya Kenya na nthĩ sya mũingo kũlika Masakũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.